Reka nsubire kubahereza mwiriwe canke yimwaramutse, bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu kandi yanyu Muhuza TV. Ni umwanya tugiye kubagezako amakuru ariko aravugwa agezweko muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi. Akaba ari amakuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye, cane cane biriko biravugwa mu gisata ca politike. Ni mu gihe aho bukera ku igenekerezo ya 22/0 uyu mwaka w'2026 haza kuba igikorane kidasanzwe catunganijwe n'umugambwe CNDD FDD. Ubundi iki ni igikorane c'amakiba buri wa kane wa buri kwezi, akaba ari uwa kane wa nyuma wa buri kwezi, aho umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD, abategetsi bose bawurimwo, kuva ku mukuru w'igihugu, umushikiranganji wa mbere, abashikiranganji bose, abashingamateka, abakenguzamateka, ndetse n'abandi bose batwara ibisata vya leta, baja hamwe bakingina uyu munsi bashimira Imana kuba yararinze uyu mugambwe kuva ukiri ku rugamba mw'ishamba gushika ubaye umugambwe wemewe n'amategeko mu gihugu, ndetse bagatsinda amatora y'umwaka w'2005, kuri ubu ukaba uhangamye ku ngoma. Muri uyu mugambwe rero, iki gikorane kiza kuba ku munsi w'ejo, nk'uko twagiye turabigaruka ko ni igikorane kiza kuba gitangurira ikoraniro kaminuza rizoba ku munsi w'Imana, igenekerezo ya 25/0 uyu mwaka w'2026, aho binavugwa ko hazobamwo amatora y'abagize inama nkuru y'umugambwe, kuva ku munyamabanga mukuru w'umugambwe ku rwego rw'igihugu gushika ku yandi maposita agiye atandukanye, cane cane ariko arabana n'umugambwe. Benshi bariko baravuga ko muri uyu mugoroba hariko haraba ibidasanzwe ahategekanijwe ico gikorane. Mbere twanabagejeje ko inkuru kare yavugaga ingene bariko baratoza amakori abenegihugu yo gutegura ico gikorane catunganijwe n'umugambwe uri ku butegetsi. Abo mu ruhande rwo kwa Ndikuriyo barasya batanzika, barasya banzika, baraba ko ku munsi w'Imana bashobora kwegukana ikibanza mu matora y'umukuru w'umugambwe. Abo ku ruhande rwa Ndayishimiye nabo ntibicaye gusa, kuko nabo bariko barakora utunama twa hato na hato, biga ingene ndetse n'imikenyuro bazokoresha ku munsi w'Imana kugira ngo uruhande rwabo narwo rwegukane ico kibanza. Ibi biriko biraba muri iki gihe, mu gihe kandi havuzwe ko Evariste Ndayishimiye yoba ashaka ko abari mu nzego zose, yoba iz'umugambwe, politike, iz'igisirikare, ndetse n'izo kwivuna abansi, ndetse n'izo mu ntwaro, bose aba ari abegereye Perezida Evariste Ndayishimiye, kugira ngo abone uko ahangana neza n'abitwa ko bagendera ku iragi rya Nkurunziza bahagarariwe na Reveriyano Ndikuriyo. Ariko uravye ibiriko biraba mu banywanyi b'umugambwe CNDD FDD, biragaragara ko hashobora kuzoba ikintu kidasanzwe aya masengesho aheze, ni ukuvuga ku munsi wa gatandatu, kuko ku munsi w'Imana aribwo hategekanijwe ikoraniro kaminuza ry'umugambwe. Rero abari mu mugwi w'ibanga wari ujejwe gutegura intonde z'abagumyabanga bari mu mabanga atandukanye y'igihugu, ngo hari abari bemeye kwiyamiriza umugambi ugahise wa Nkurunziza wo gusambura umugambwe n'igihugu, ahereye mu guhungabanya inama nshingamateka, ahiga agatwe k'umukuru w'umugambwe Hussein Rajabu. Bamwe rero irihangana rya Hussein Rajabu na Nkurunziza bararigereranya n'ihangana rihari kuri uyu munsi rya Varisito Ndayishimiye ndetse na Reverendo Ndikuriyo. Muti ico gihe vyagenze gute? Ico gihe abashingamateka ba CNDD FDD hafi ya bose bari bamaze kwemera guhagararira amategeko mu kwanka ko integuro za Nkurunziza zemezwa mu nama nshingamateka. Buca hategwa umukono ku rwandiko rw'abashingamateka ba CNDD FDD biyamiriza iyo nyangwa ry'amategeko. Harabaye inama ya nyuma yitabwe n'abashingamateka benshi, barapfundika aho bazohurira kugira ngo batere umukono kuri urwo rwandiko. Bukeye rero, abagiye gutera umukono kuri rwa rwandiko bisanze ari bakugereranije n'abari bamaze kuvyemeza. No mu bitavye hariho abasohotse bagiye kwitaba telefone zabo ntibagarutse. Mu guha umuca biwe, Hussein Rajabu yababwiye ko bopfa gutera umukono uko nyene bangana, kuko abandi Nkurunziza yamaze kubagura akoresheje amafaranga n'ibindi biti bagiye kuronswa. Ico gihe vyari bitangaje ukuntu Nkurunziza yo bashoboye kwegera bamwe akabagura, abandi ntabegere, bapfume bamwankira yabarondeye. Muri izo nkuru, Hussein Rajabu yabwiye abiwe ko Nkurunziza ari Muranunge. Muri izo nkuru, Hussein Rajabu yabwiye abiwe ko Nkurunziza ariko akoresha umwe mu mvukira z'intara ya Bubanza yari mu rwego rukuru rw'umugambwe. Iyo mvukira y'Ibubanza niyo yarongoye amanama atandukanye y'abariko bitegura kuja mu ikoraniro rya CNDD FDD ryabereye mu ntara ya Ngozi mu mwaka w'2007. Iyo mvukira y'Ibubanza, bivanye n'amabanga akomeye yari afise mu burongozi bukuru bw'umugambwe, niwe yandikiye urwandiko mu bushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu bwari burongowe na Varisito Ndayishimiye, amusaba kwemeza irindi sango ry'ikoraniro kaminuza rya CNDD FDD ritandukanye n'iry'umukuru w'umugambwe yari yamenyesheje umushikiranganji. Imbere y'uko ivyo biba, Hussein Rajab yaratumye ko Ndayishimiye bavugana ibijanye n'integuro yitiriwe guhuza Romeo na Nkurunziza kugira ngo umugambwe ntuhave usambuka ariho ugishika ku butegetsi. Umwe twababwira mu ntango yashizwe mu mugwi w'ibanga wo kwegeranya abagumyabanga bari mu nzego zitandukanye biyamiriza imigambi mibi ya Nkurunziza, nawe niho yari. Yatangajwe rero n'ukungene Hussein Rajab yihanangirije Ndayishimiye, amubuza kubahuka umukuru w'igihugu. Iyo mvugo ya Hussein Rajab ngo yasa nuko omengo ashigikiye Nkurunziza, kuko yarashimitse ko uharanira uhirahira akubaha ku mukuru w'igihugu mu mvugo canke mu ngiro atazomwihanganira. Uwo mubonano rero wa Nyabutatu, Hussein Rajab, Nkurunziza na Varisito Ndayishimiye, nkuko yari yubatse ku rugamba, wahavuye uba. Icyateye agahinda Ndayishimiye kugeza aho akorora amosozi nuko yari yategetswe na Kizigenza wiwe ivyo azovuga imbere ya Nkurunziza bitandukanye n'ivyo we yashaka kuvuga. Ivyo rero vyaratwengeje cane Hussein Rajab, kubona umuntu afise ipete rya général bimugora guhisha amarangamutima, akigira uwo atari we, bimwe bikorwa n'abo mw'iperereza. Ico Rajab ngo yashaka kwa ari uko Nkurunziza ava ngaha abonye ko bwa bundi Ndayishimiye ashobora kumwizera kuba yubahutse Hussein Rajab. Uruhusha rero rwahavuye rutangwa kugira imvukira y'Ibubanza yandikira umushikiranganji Ndayishimiye kugira ikoraniro ry'Ingozi ribe ku igenekerezo y'7 ukwezi kwa 2 umwaka w'2007, kandi umukuru w'umugambwe yari yaritumye ko ku igenekerezo ya 24 Ruhuhuma umwaka w'2007. Uwundi yateguriwe akantu nk'ako ni imvukira yo mu ntara ya Karusi, nawe yarabonanye na Hussein Rajabu na Nkurunziza kugira ngo abahuze, ivyo navyo biranka. Igikomeye rero cavuye muri uwo mukebukano nuko nawe amajambo yakoresheje imbere ya Hussein Rajabu yanezereye Nkurunziza, bituma aca amushira mu bizigirwa biwe. Ubutumwa budasanzwe Hussein Rajabu yarungitse muri système yose nuko abiwe bahanuwe kwirinda abo bose Nkurunziza yaguze, bashizwe mu gitigiri c'abahemutse. Niho rero hatanguye kwamamara imvugo ikomoka mu Giswahili, "gupinga". Muri iyo système, iyo bashaka kuvuga ko umuntu atakiri kumwe nabo, bavuga ko yapinze, yahengamye, bivuze ko yiyegerere murantunge, bivuze ko yiyegererejwe n'abari mu butegetsi bakamugura, agacata intumbero. Inyuma y'imyaka mike rero, Hussein Rajabu yahavuye afata ingingo yo gukura iruhande ya Nkurunziza yamvukira y'Ibubanza, agenda abanje kumena amabanga y'ubunyonyezi bw'amamiliyaridi menshi bwakozwe n'ubutegetsi bwa Nkurunziza. Mu minsi mike rero, iyo mvukira y'Ibubanza yaciye asubira kuba umwizigirwa kwa Hussein Rajab, aramuzeza ibindi bikorwa bikomeye. Muri système ntawubahutse ngo abaze ingene vyagenze kugira ngo agaruke, ko atoba azanywe na tubiri canke ko atohava asubira gupinga kumwe kwa mbere. Babagumyabanga bari mu nzego zitandukanye z'igihugu bavugwa ko biyegerejwe na Nkurunziza bagashigikira ikoraniro ry'Ingozi ryo mu mwaka w'2007, ngabo rero nibo bari ku isonga ry'abateye umukono ku rwandiko rwiyamiriza ikiringo cya gatatu cya Nkurunziza mu mwaka w'2015. Ni urwandiko rwazungurutse igihugu cose. Ibyatangaje benshi rero ni uwoba yarashoboye kumvisha abagumyabanga batandukanye batazinanye, bava mu mihingo itandukanye y'igihugu, bakemera gutera umukono ku rwandiko rwashobora gutuma batakaza ibibanza barimwo mu nzego babitakaza canke umutekano wabo ugahungabana. Nk'uko amakuru abandanya abivuga, ico gihe ngo ihangana ridasanzwe kandi rigaragara neza mu nzego z'umugambwe. Ico gihe rero niho Hussein Rajabu na perezida Nkuru n'umwisi perezida Nkurunziza bose bari bararaba ingene imikenyero yabo yokora kugira ngo umwe agumane ikibanza n'undi ayame ategeka. Nk'uko rero vyagiye biragaragara, Hussein Rajabu ngo ico gihe ngo Nkurunziza we ico yifuza yari ukugaba ubutegetsi bw'igihugu, mu gihe Hussein Rajabu we ngo yifuza kugumana ikibanza cyo mu mugambwe, ariko akama yubahwa n'umukuru w'igihugu. Ngo nawe kenyero yakoresheje ngo kwari ukugira ngo yame araba ivyo umukuru w'igihugu ariko arakora buri mwanya. Nk'uko rero amakuru abivuga, ico gihe ngo harabaye ibintu vyinshi bidasanzwe, kuko amanama yarakozwe nk'uko twari duhejeje kubivuga, haba na vya n'ivyo kwiyamiriza ikiringo ca gatatu c'umuhisi Petero Nkurunziza. Ivyo vyose ntivyazananye muri CNDD FDD. Nk'uko amakuru adushikira bivuga rero, Ngo nubundi ariko kuva mu bihe vy'urugamba hamye ariho kava baba bagerageza gusambura umuhari CNDD FDD mu govya indongozi nkuru nkuru zaho, ariko inararibonye izumara zikicara zigatora umuti ku bw'ineza y'urugamba rwo guhabuza demokarasi. Ibicororo vy'umuhari vyaritaye ku rutare kugira ngo umuhari ntusenyugwe n'abarimwo canke ngo abawuvuye inyuma. Vyose babikora mu kwanka guhemukira Abarundi bari bitangiye gusaba uwo muhari ko mu kuwushigikiza inguvu n'uburyo vyabo. Kugira izina rya CNDD FDD rivuke, habeho n'ibirango vyawo tubona uyu munsi, ushike mu gihugu ku mugaragaro ushyize ku butegetsi, ngo burya hari benshi babitangiye ubuzima bwabo, ntibaronka akaryo ko gupfubanwa iteka, kuko ibihe bitari vyoroshe. Ngo hari abasheshe amaraso yabo kubwo gucika ibihimba bimwe bimwe vy'imibiri yabo, n'abandi benshi basize uburyo bwabo babanje gutubika. Intsinzi y'umugambwe CNDD FDD rero yo mu mwaka w'2005 ngo ntiyari intsinzi y'amatora gusa, yari intsinzi ku Barundi benshi bari bashashaye kubona bagira baze babona insiguro y'ukuri ya demokarasi. Ngo nico gituma henshi mu gihugu no mu makungu habaye kwirutsa bashitse bimwe vy'umutindi ngarinda ahenuka hemuka. Bamwe bamye bakigakiga gusambura CNDD FDD kiri umuhari, ngo babonye irabegereye mu gihugu, bati: "Twatanzwe, ubuho ituri hafi, kwisenyura vyotworohera." Kumwe babigenjeje mu guhuvya indongozi zimwe zimwe z'umuhari ukiri ku rugamba, ngo niko babigenjeje kuri Nkurunziza, babanje kumwereka ingene azosigara ari we wa mbere n'uwa nyuma muri CNDD FDD yose, amaze kwikura ko bamwe mu bo izo javyi zifuza ko bagirirwa nabi. Kumwe vyamye, ngo n'ubundi inararibonye z'umugambwe zaricaye kugira ngo zihubure Nkurunziza yariko arata umurongo, nk'uko zamye zibikora no ku bandi nkawe. Yamara b'abatovyi bankurunuka CNDD FDD bamaze kubona ko Nkurunziza agira ananigwe mu gikorwa basangiye co gusambura CNDD FDD, ngo baciye bishira hamwe abari bo bamushigikira mu kumutiza inguvu zabo kugira ngo ajanjagure CNDD FDD. Mu munezero ntangere rero, bamwe barirengeje urukanywa, bahakwa gukamya Brarudi, abandi bibuganiza injabuka, bavuga bati: "Ya CNDD FDD yatunanira ikiri mu ishamba ngiyi, tuyisenyuye ku matara ahabona." Rero baciye bategura uruvyino mu nama nshingamateka, aho bagira bati: "Uwutema urwe bamutiza umuhoro." Ihonyangwa ry'amategeko ryahereye mu nama nshingamateka, ikibanza Abarundi n'abanyamahanga bahoze bubaha ko ari cyo mutima w'amategeko mu Burundi. Niho izo nkorabara zahereye mu gucafuza igihugu. Abashingamateka bakomoka muri CNDD FDD gushika ku mukuru w'inama nshingamateka baragerageje gukingira iyubahirizwa ry'amategeko kugira ngo Nkurunziza n'abari bamuri inyuma ntibaronke uko basambura igihugu baciye mu mugambwe. Abarundi n'amakungu baguye mu gahundwe babonye abavuye mu yindi migambwe bavuga ko itavuga rumwe na CNDD FDD bishize hamwe, bakaba aribo bashigikira Nkurunziza mu kuba amajwi n'ibindi vyankenerwa vyose kugira ngo ashobore gushika ku mugambi ngo mubisha yariko arategura. Wari umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu, nk'uko twagiye tubigaruka ko ico gihe, Evariste Ndayishimiye, yahagerageje kugwana ariko kugira iryo sambuka ry'igihugu n'umugambwe ntirije mu ngiro, ariko aza gusanga bari mu nama nshingamateka bari kumufasha gukinga ako kabi bamaze guhemukira igihugu n'Abarundi. Ku bw'agahinda n'umubabaro, General Major Evariste Ndayishimiye ngo yaraturikishije ararira, kuko yari yamaze kubona ko ibara rigira rigwe mu gihugu kubw'ubuhemu bukozwe n'abari bajejwe gukingira amategeko mu nama nshingamateka. Ngo abagabo barasemereye bati: "Nyabona nimureke ibibazo vy'abataye umurongo tubitorere inyishu muri CNDD FDD nyene uri." Abandi bararahira ko ahubwo badakeneye gusubira kumva iryo zina CNDD FDD, ko rero bamaze kuronka Nkurunziza wabo abafasha gusenyura burundu, ataco batazomuha kugira ngo ayishikane hasi. Ico gihe izo nkorabara zumvise Evariste Ndayishimiye yakorera amosozi, zarazutse ziratwenga agatwengo kakava kakavunambavu, zimugira igisokozo n'akajaburo mu birabo ziteretse imibindi y'irengwe. None uwo munsi wa mujenerali bakekana nawe arabaraba ingene bijiriwe mu maso, bajingitwa nawe mu gutwenga, akifadikiza agakanye, ubona ko nawe katamugwa nabi. Ngo nta sanganya ryabayemwo, abagabo babiteguye babibona. Amwe mu majambo Ndayishimiye avuga ngo ni ubutumwa bugenewe za njavyi zitagira umutima zubahutse zigatanguza umugambi w'ihonyangwa ry'amategeko mu kibanza cari cubahutse nk'inama nshingamateka. None uyu munsi bariko bigira intungane mu gushaka guha icigwa abandi. Ntivyatevye, wa Nkurunziza ngo na za njavyi zashigikira yarabahindutse, abo atatse ubuzima bata mu mvuto, abagize amahirwe bamuca mu ryahumye baramuhunga. Ba bagabo b'umutima babonye ibibaye, bibwiye ko noneho abatari bake bahakuye icigwa, ko bayakubise bagasanga bayitarukije, ko uwo batabara bovyemera. Niho rero abagabo baca mu nshuti n'abagenzi hirya no hino ku isi kugira ngo barabe ingene boza gufasha Abarundi mu kuva muri izo ngorane. Niho rero hategurwa ibiganiro vyiswe Arusha ya kabiri, vyabaye mu kiringo ca gatatu c'umuhisi Petero Nkurunziza. Nk'uko amakuru abandanya bivuga, amakungu yaremeye gusubira kwigora akaza gufasha, nayo ibihugu bibanye nka Uganda, Tanzania biremera ko ako kigoro, eka na Afurika y'Epfo iraninanata iragaruka gufasha. Niho rero abagabo begera ba Barundi bari barahemutse ubwa mbere, bababwira ko binginze amakungu kugira aze kubafata mu mugongo muri ivyo bikorwa vyo gusohoka mu ngorane, ariko babwira ko n'ubundi umuti w'ibibazo utegerezwa kuva muri CNDD FDD. Abagabo bategekanya ko habanza kuba icicaro mpuzabagabo co muri CNDD FDD, bakabanza bagasutamika hasi Nkurunziza n'utundi tujavye duke twari twabambawe. Bamaze kuvyura CNDD FDD ikava mu mitwe y'Abarundi, hace haba ibiganiro rusange vy'Abarundi bose baserukiwe mu migambwe itandukanye na CNDD FDD rimwo. Yemwe, ngo akabaye ntikoga. Bamwe bafata mu mugongo Nkurunziza kugira asambure igihugu n'umugambwe bararahiye bararengwa ko badakeneye urukiza ruzananye mu maboko y'abari muri CNDD FDD. Barongeye kandi bararahira ko ata biganiro bashobora kujamwo harimwo abavuye muri CNDD FDD, kuko mu nyishu bashaka atabijanye na CNDD FDD bashaka kumvamwo, kuko ubwabo CNDD FDD ngo ari ikintu bisaba ko kiranduranwa n'imizi. Ngerega amakungu nayo yarumiwe. Ababanyi bobo bagumye bagaramye kubona abantu bari mu ngorane zingana ukuri hano bacitoraguza ngo ntiturya aka, ntiturya na kariya. Niho rero amakungu n'izindi nshuti z'u Burundi bahanura abo bagabo bashaka gutabara, babwira bati: "Ako ni agahimbo, banza mubareke basazire mu gahinga. Igihe bazoba bazerutse bazizana muba mutabahamagaye." Imbere yo kwipfuza gusenyura CNDD FDD, bari kubanza bagatahura ko ari igiti c'inganzamarumba. Mu kucicira bakabanza kwigizayo imiryango yabo n'inshuti kugira ngo nicagwa ntikibagwe ku mitwe. None ehe, raba amarira ya ababo barimwo. Ngo bazirikane ko igihe cyose Uburundi buzoba buramutswe umugambwe CNDD FDD, inyishu y'ingorane bateje ubwabo mu gushigikira ihonyangwa ry'amategeko itegerezwa kuzazanana muri CNDD FDD. Ngo ntibemere rero bashinyirize canke banyinyirwe, ngo ariko nahurura bazonywa. Ngo rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya ufyonde subscribe canke s'abonner niba utarafyinda ko, kugira ngo tujucikanwa nadushikiriza. Usangiza ano makuru bagenzi aho bari hose kugira ngo nabo baje barashikirwa niba biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze imbibe z'igihugu c'u Burundi, ndetse no mu makungu ya kure. No Mpuza TV, Imana ibahezagire.